ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, ib tsoom phooj ywg thiab tsoom saib txhua leej txhua tus. Hnub no yog hnub tim 25 lub 12 hlis ntuj xyoo 2020. Zoo siab kawg nkaus hnub no kuv yuav coj peb ncig saib peb pawg ntseeg ua koob tsheej nco txog peb tus Tswv Yexus los yug rau hauv lub ntiaj teb no. Yog li ntawd lub sij hawm no yog lub sij hawm uas peb ua koob tsheej xaus, lub sij hawm peb tab tom tawm los mus vaj mus tsev. Thaum peb tawm los mus vaj mus tsev ntawm no, kuv thov yeem thiab thaij ib qho tso rau peb cov phooj ywg sawv daws tau saib thiab nrog pom ua ke. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, ib tsoom phooj ywg thiab tsoom saib txhua leej txhua tus, lub sij hawm no yog lub caij ua koob tsheej nco txog peb tus Tswv Yexus los yug. Yog lub 12 hlis ntuj xyoo 2020 nyob thoob plaws ntiaj teb sawv daws ua koob tsheej nco txog leej tub Tswv Yexus los yug uas yog peb tus Tswv tus Cawmseej. Nws los yug ua peb tus Tswv tus Cawmseej, es peb sawv daws tuaj ua koob tsheej nco txog Tswv Yexus txoj kev hlub uas nws tau yug los pab peb cawm peb. Yog li ntawd thov hais rau ib tsoom niam tsoom txiv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, Tswv Yexus los yug hauv lub ntiaj teb no, nws tsis yog los yug los cawm koj thiab cawm kuv, cawm peb haiv neeg Hmoob xwb. Tswv Yexus los hauv ntiaj teb no, nws los cawm txhua txhia haiv neeg. Thov hais rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, cov ua kwv thiab ua tij, ua niam thiab ua txiv, ua nkauj thiab ua muam txhua leej txhua tus. Peb muaj ib txhia kwv tij peb tseem hais tias Tswv Yexus los hauv ntiaj teb no, nws tsis yog peb Hmoob tus Tswv tus Cawmseej. Nws yog los ntawm haiv neeg Yixalayees tus Tswv tus Cawmseej thiab yug rau haiv neeg Yixalayees xwb, nws tsis yog peb Hmoob tus Tswv tus Cawmseej. Peb muaj ib txhia kwv tij peb tseem hais li no thiab, tiam sis kuv thov hais rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, cov phooj ywg uas nej tsis nkag siab thiab nej tsis to taub, kom nej paub hais tias Tswv Yexus los hauv ntiaj teb no, nws tsis yog los cawm peb haiv neeg Hmoob, tsis los cawm lwm haiv neeg xwb. Tswv Yexus yug los hauv ntiaj teb no, nws hlub txhua txhia haiv neeg nyob thoob plaws hauv lub ntiaj teb no. Nws yug los hauv ntiaj teb no, nws yug los cawm txhua leej txhua tus. Nws los hauv ntiaj teb no, nws yug los pab peb txhua leej txhua tus, tsis haiv neeg txom nyem mus rau haiv neeg vam meej. Nws yeej hlub txhua leej txhua tus, yog hais tias peb lees thiab txais yuav Tswv Yexus los ua peb tus Tswv tus Cawmseej. Tswv Yexus yeej hlub txhua txhia haiv neeg nyob thoob plaws hauv ntiaj teb, txawm haiv neeg txom nyem mus txog haiv neeg tau zoo, txawm tus pej xeem mus txog tus nom tus tswv los Tswv Yexus yeej hlub txhua leej txhua tus. Yog li ntawd thov kom peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, peb ib tsoom phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv, tsoom nkauj tsoom muam, nej nkag siab hais tias Tswv Yexus yug los hauv ntiaj teb tsis yog los cawm koj thiab kuv xwb, yug los cawm peb txhua leej txhua tus. Yog li ntawd kuv coj peb saib li no.